Nos a cuminsa cu e proyecto trahando riba e sistema di digital credentials pa bo por viaha. Den e caso aki nos a cuminsa cu, manera loke bo wak patras di nos, nos a cuminsa cu A-Hub. Awor despues di esey nos ta dal un paso mas leu, ya cu bo tin bo identity den bo wallet, nos ta pone tambe un ledger den djele, cu loke e ledger ta haci ta konta kuantu carbon bo ta generá pa bin Aruba i kuantu carbon bo por generá na Aruba kontribuyendo ku aktividatnan lokal pa offset e carbon ei. E benefisio di EU ta ku nan ta yuda bo paga e gastunan di un produkto ku bo ta trahando. Nos komo un kompania nashonal obviamente bo ta kompetí ku ki produkto ku bo traha bo ta kompetí ku kompanianan internashonal. Den e kaso aki dor di partisipá den 3D Experts, ku ta un consortium di diferente kompanianan, di nos ta djes un kompania, inkluyendo kompanianan di profit i universidatnan na Hulanda. Nos por offset e gastunan ku nos ta haya pa nos traha e produkto. Dus gastunan souiso di coding, gastunan di equipment, e ta yuda hopi pasobra si un produkto ta sali bo 100 florin, basikamente bo por trah'el na 50 florin. Esei ta basikamente e idea. Dus e ta yuda bo ku bo por i tambe bo tin no solamente e parti finansiero pero e parti di e partnershipsnan ku bo tin den e consortium ta yuda ku bo por bounce idea òf di universidatnan di Den Haag por ehèmpel ku ta forma parti di e di e consortium Universidat di Maastricht. Dus nos tin diferente ekspertonan ku por yuda nos every step of the way.